Razem wszyscy. Patrzcie na Marcela. Jochca. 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 Jochca, byście do mnie przyszli. Jochca, byście byli za. Jochca, byście to poczuli. Jochca, tętna słyszeć rytmy. Jochca, byście tak myśleli. Jochca, byście mi wierzyli. Jochca, widzieć upotrzyła. Jochca, przeładować go. Chcę, byście byli zawsze. Chcę myśli wasze znać. Chcę brzmieniu waszej krwi. Chcę biciu waszych serc. Widzisz mnie? Słyszysz mnie? Czujesz mnie? Rozumiesz mnie? Czy mnie widzicie?